Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы: Аџьынџьтәылатә еибашьра ду афырхацәа аҳамҭақәа ранашьара. Аҳәынҭқарра Ахада аҳамҭақәа аветеранцәа рҭынхацәа рнапаҿы ириҭеит. Аԥсуа жәлар жәытәнатә аахыс имырӡкәа иаарго аныха аԥааҩцәа рныҳәара. Зылшара ԥку ахәыҷқәа ашықәс ҿыц рыдырныҳәалеит ареабилитациа ацентр аусзуҩцәа. Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба инапы зҵеиҩыз аусԥҟа инақәыршәан, зыԥсҭазаара иалҵхьоу Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа ԥшьҩык ирыхҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа. Иахьа атәыла ахада урҭ аҳамҭақәа аветеранцәа рҭынхацәа рнапаҿы ириҭеит. Қьаазым Агрба, Ушьангьы Басариа, Чик Кәарҷиа, Георги Кәакәасқьыр Аџьынџьтәылатә еибашьра ду анеилга ашьҭахь, Асовет Еидгыла афырхаҵа ҳәа ахьӡ рыхҵаразы ашәҟәқәа еиқәыршәан, аха усҟантәи аамҭазы анапы зҵаҩыз ашәҟәқәа цәыргамызт. Акыр шықәсқәа рышьҭахь еилкаахеит арҭ аветеранцәа Асовет Еидгыла афырхацәа ҳәа рыхьӡ шҳәаз. Анаҩс иазыӡбан Асовет Еидгыла ахаҭыԥан Аԥсны афырхацәа ҳәа иԥсахны аветеранцәа аҳаҭыртә хьӡқәа рыхҵара. Аиԥылара аартуа аҳәынҭқар ахада Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, аибашьра ду иалахәыз аԥсуаа рԥарцәа рхыԥхьаӡара шмаҷмыз, дара зегьы гәымшәарыла рхы шаадырԥшыз. Ҳарҭ ус иҳаӡбеит, ҳара Аԥсны иалҵны ицаз, агәымшәара аазырԥшыз убысҟантәи аамҭа азыҳәан, иахьа уажәраанӡа иҿырԥшыганы иҟоу ауааԥсыра, ианаҳшьартә еиԥш, ҳара ҳамҭақәа Аԥсны афырхаҵа ҳәа. Уи азы аҭагылазаашьа ҟалахьеит егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿгьы. Қьаазым Агрбеи, Ушьангьы Басариеи, Чик Кәарҷиеи, Георги Кәакәасқьыри иранашьаз аҳәынҭқарратә ҳамҭақәа рҭынхацәа рнапаҿы ириҭеит атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба. Дара ирҳәеит, рабацәеи рабдуцәеи ргәалашәаны ас еиԥш иҟоу аҳамҭақәа ахьроуз дара рзы кыр шаҵанакуа атәы. Ари аҳамҭа уи ҳара ҳҭаацәа рымацара рдоуҳатә малӡам, уи аԥсуа жәлар зегьы ирдоуҳатә малуп. Убри аҟнытә ишахәҭоу еиԥш иныҟәаҳгароуп, пату ақәаҳҵароуп, ҳахаҵгылароуп. Герой Советского Союза ҳәа усҟан иҟаз, иахьа Герой Абхазии ҳәаны сара имаҷуп ҳәа исыԥхьаӡаӡом, иаҳагьы Аԥсны датәын. Уи алагь дырдыруан, иахьа Аԥсны иҵегь иаҳаны саб дырдыруа иҟалеит. Аџьынџьтәылатә еибашьреи аџьеи рветеранцәа республикатә хеилак ахантәаҩы Алықьса Шьониа иҳәеит, Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аҿы зҽалызкааз афырхацәа шырацәоу, иҟоуп иахьа уажәраанӡагьы зыхьӡқәа ҳәамгьы. Иахьа ас еиԥш иҟоу аҭагылазаашьа аԥҵаны Аԥсны афырхацәа ҳәа аҳаҭыртә хьыӡқәа Аџьынџьтәылатә еибашьра ду аветеранцәа иахьырхырҵаз краҵанакуеит, иҳәеит аветеран. Ҳаԥсуа жәлар 5500-ҩык ахацәа абџьар зкыз, аԥсуа 160-ҩык, иарбан профессиазаалакгьы иагымкәа, иԥыруаз иоума, атанк иақәтәаз иоума, иарбан бџьар маҭәахә зкыз, ихы дамеигӡа, иԥсы дамеигӡа, иахьа иаҳзаанхаз, аҳаҭыр дуқәа змаз, аподвиг дуқәа змаз рбаӷьгьы иҟаӡам, ианӡам. Аха иахьа ҳзызыԥшааз абри, сара сыхәҭаахь исҳәоит, идуӡӡаны иҭабуп. Аџьынџьтәылатә еибашьра ду еилгеижьҭеи 72 шықәса шыҵхьоугьы, аҭоурых аиашара иахьагьы ашьақәыргылара иаҿуп. Издыруада, арҭ ԥшьҩык афырхацәа рыхьӡқәа шеилкаахаз еиԥш, егьырҭ аветеранцәагьы ирыхәҭоу аҳамҭа иаԥшаар. Фатима Гергиаԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны атәылахьчара аминистрраҿы арратә ҭоуба рыдыркылеит ҭагалан арра амаҵзурахь инарыԥхьаз аҿар. Анаҩс дара архәҭақәа рышҟа еихыршеит. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Изҭоубоуп сырратә уалқьа, ишьақәнаго ишынасыгӡо. Уи аҽны аӡынтәи ақәыршҩы шлеицлеиуан, ахаруаа рҟны амш цәгьеи амш бзиеи еилырхӡом, рҿаԥхьа иқәгылоу адҵақәа нарыгӡалароуп аҳауатә ҭагылазаашьа шыҟазаалакгьы. Рацәак ҵуам арра амаҵзурахьы инарыԥхьо аруаҩ иԥсҭазаашьа зеиԥшроу реилыркааразы атәылахьчара аминистрраҟны еиҿкаауижьҭеи азыҟаҵарҭатә центр. Уи напхгара азиуеит Москватәи арратә академиа аушьҭымҭа амаиор Анри Барцыц. Аҭоуба адкылара аҽнынӡа иҩызцәеи иареи ирылшеит уи амш ибзианы разыҟаҵара. Сара ҭоуба зуеит ҳәа жәаҩыла ирҳәоз ажәа ҵакыдан иаанымхарц азы. Сара Шьоуа Баҭал Борис-иԥа гәадурала ҭоуба зуеит сыԥсадгьыл Аԥсны аҳәынҭқарра гәык-ԥсыкала сшазыҟоу. Исҭоубоуп уи Аконституциеи азакәанқәеи ҵыцқьарала сышрықәныҟәо. ахьхьаҳәа-ԥаҳәа дышынасыгӡо арратә ԥҟарақәеи арԥызацәеи аиҳабцәеи рыдҵақәа. Исҭоубоуп сырратә уалԥшьа ишақәнаго ишынасыгӡо, сыжәлари сыԥсадгьыли Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи ахьыԥшымреи аконституциатә шьақәгылашьеи хаҵарала ишыцыхьчо. Асабша аҽны атәылахьчара аминистрра ашҭахь инеит аԥсадгьыл ахьчара ишазыхиоу азы ҭоуба шьҭазҵоз рҭаацәа, рҭынхацәа, рҩызцәа. Дара рыблақәа ирхубаалон ҭоуба шьҭазҵаз ргәы шрыладууз, ишреигәырӷьоз. Иахьатәи амш шәа шәзыҳәаны иагьныҳәоуп, ҳа ҳзыҳәангьы ҳгәы ҭынчны, шәаби шәанацәеи шәашьцәа зегьы џьабаа зырбо, шәа ҳшәықәгәыӷуеит ҳаԥхьаҟа, нас ишԥашәасҳәари, шәашьцәа ԥхашьаны имнеиуа иҟашәымҵан, убыс ҳазыжәлан ҳшәыхәаԥшуп. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, даара ныҳәоуп шәзыҳәан, ҳа ҳзыҳәангьы. Шамахамзар, арҭ арԥарцәа зегьы иит аԥсуа жәлар ақырҭқәа реибашьраан иргаз аиааира ашьҭахь, реиҳараҩык рабацәа аибашьра иаветеранцәоуп, дара ракәзар насыԥ змоу ракәны рхы рыԥхьаӡоит, избанзар, иалахәхоит Аиааира ду 25 шықәса ахыҵра иазку арратә парад. Жәаҩыла арратә ҭоуба шьҭазҵаз аҿар еихыршоит еиуеиԥшым Аԥснытәи архәҭақәа рахь. Даур Инаԥшьба, Саида Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр ихы алаирхәеит иҳаҩсыз аԥсшьара мшқәа рзы Москва Кремльтәи ахан аҿы имҩаԥысыз Урыстәылатәи Афедерациа аиқәырхаҩ имш иазкыз аныҳәа. Аус нагӡатәы аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥган Лев Кәыҵниеи Урыстәылатәи иколлега Владимир Пучкови реиԥылара. Аиҿцәажәараан Пучков гәҭакыс ишимоу иҳәеит 2018 шықәсазы Аԥсны аҭаара. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр дырԥылеит убасгьы Никарагуа, Узбекистан рҟынтәи аделегациақәа рхаҭарнакцәа. Аԥсни Узбекистани реиқәырхаратә усҳәарҭақәа рнапхгаҩцәа Лев Кәыҵниеи Русҭам Џьураеви рылацәажәеит рминистррақәа ԥхьаҟатәи русеицура азҵаарақәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет 85 шықәса ахыҵра иазкыз аусмҩаԥгатәқәа аихшьаала рызуа аректор, академик Алеко Гәарамиа ауниверситет аҿиараҿы злагала дуу 20-ҩык инареиҳаны Амилаҭтә банк иҭнажьуа агәаларшәаратә монетақәа ҳамҭас иранаишьеит. Аҳамҭа иаԥсахеит Аԥсны анацәа рхеидкыла ахантәаҩы Гәлиа Кьычба, ахәаахәҭра аглыхратә палата ахада Геннади Гагулиа, Аҟәа ақалақь ахада Адгәыр Ҳаразиа, Гал ақалақь ахада Ҭемыр Надараиа, Аԥсны аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ Леонид Ӡаԥшьба, Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистр Адгәыр Какоба, аҳәаанырцәтәи аусқәа рминистр Даур Ақаҩба, аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба, ажурнал «Алашара» аредактор хада Анатоли Лагәлаа уҳәа убас егьырҭгьы. Ауниверситет аректор, академик Алеко Гәарамиа ауниверситет иамоу аихьӡарақәа дырзааҭгылеит. Аилатәараҿы идырбан ауниверситет анеиҿкааз инаркны иахьанӡа изнысыз амҩа иазку афильм. Иара убас еиҿкаан аконцерт. Есышықәса ҳреспубликаҿы хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра алархәны аныхаԥааҩцәа аныҳәарақәа мҩаԥыргоит. Ас еиԥш аныҳәара мҩаԥган Очамчыра араион Елыр ақыҭан. Ҳажәлар рыԥсҭазаараҿы аныхақәа жәытәнатә аахыс аҭыԥ ҷыда ааныркылоит, уаҟа имҩаԥыргоит аныҳәарақәа, анцәа иашьапкуеит. Есышықәса ҳныхақәа руак аҟны ауаажәларра алархәны аныхаԥааҩцәа ныҳәоит. Сынтәа аныҳәара мҩаԥган Елыр ныха амҵан. Уи иалахәын атәыла анапхгара рхаҭарнакцәа, ауаажәларра. Агәи агәаҵәеи аанкыланы ажәлар дрықәныҳәеит Елыр ныха аныхаԥааҩ Галтер Шьынқәба. Зунаӡоз ҳәа ҟало, Елыр ныха дуӡӡа. Иахьа ҳзымҵаныҳәа улԥха жәлар ирыман, угәыԥха рыман. Ирку-ирышьҭоу иазрыцҳамкәа, агәамч рыман, агәабзиара рыман, ажәлар аҿиара дуӡӡа рыман иҟауҵаразы зуҳәоит. Аԥсуа жәлар иахьыҟазаалакгьы, Ҭырқәтәыла иҟоума, Сириа иҟоума, даҽаџьара иҟоума, ҽаџьара иҟоума, иахьыҟазаалакгьы аҿиара дуӡӡа рыман, агәыхәԥхьыӡара рыман, ирку-ирышьҭуа иазрыцҳамкәа, махәҿиаала иҭбаахуа, ҳа иаҳгәырӷьаҵәа ҳаҟоуп, иҳабаркузеи ҳәа рхы иазырҳәо жәлар рықәныҳәа иҟауҵаразы суҳәоит, Анцәа ду. Иара убасгьы аҿиареи аманшәалареи рыжәлар ирзеиӷьаршьеит Аԥсны егьырҭ аныхақәа рныхаԥааҩцәа. Анцәа дууп дгьылгьы жәҩангьы уааԥсырагьы зегь ҳаибаркны ҳазмоу. Умч ӷәӷәоуп, улшара ӷәӷәоуп. Убас уара иудкыланы иумоуп ҳабыжьнахак, аԥааимбарцәа ҳхәлак, аныхақәа ҳхәлак. Ишәыӡбо акоуп, шәаргама акоуп, шәымаӡа акоуп, абзиа ҳзышәыӡбарыз аҳәарақәа. Анаҩс асасцәа агьама рбеит аԥшәмацәа рчеиџьыка. Ас еиԥш аныҳәа иааиуа ашықәсазы имҩаԥгахоит ҳныхақәа руак аҟны. Алиас Қорсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иԥшьоу апостол Симон Кантәи ихьӡала иҟоу Римтәи акатоликатә уахәамаҿы иахьа иазгәарҭеит Қьырса ныҳәа, уи иадҳәалан имҩаԥган агәырӷьаратә литургиа. Қьырса ныҳәа акатоликатә дунеи аҿы зегь реиҳа ихадоу ныҳәаны иԥхьаӡоуп. Иара шәтәылак инареиҳаны иҳәынҭқарратә ныҳәак аҳасабала иазгәарҭоит. Зынӡа уи амш аҽны имҩаԥыргоит иҷыдоу алитургиақәа хԥа, мышк шагу ауха, анаҩс ашьыжь шаанӡа еиҭа шьыбжьон. Иҳәатәуп иара убас амза 24 рзы акатоликцәа зегьы сочельник ҳәа изышьҭоу ачгара шыркуа. Иагьынҵәоит уи ауха ажәҩан аҿы раԥхьатәи аеҵәа анцәырҵлак. Анаҩс ауахәамахь идәықәлоит, иааигәахо аныҳәа иаԥыларц азы. Акатоликцәа зегьы Қьырса ныҳәа азгәарҭоит ԥхынҷкәынмза 24 ауха, агригориантә мзар инақәыршәаны. Анцәахаҵаҩцәа ауахәама иаҭааны Анцәа имҵаныҳәоит, ауха ишаанӡа иматанеиуеит. Иҟоуп аҵыхәтәанынӡа иаанымхогьы, аха агылара ззычҳауа иаҳа ирацәаҩуп. Анаҩс шьыжьнаҵы амза 25 рзы рныҳәа иацырҵоит. Традициала, акатоликатә ныҳәа аан аҳамҭақәа еимырдоит, ажәаԥҟақәа еибырҳәоит. Аԥсны иқәынхо 150-ҩык рҿынӡа акатоликцәа рыбжеиҳараҩык атәыла ҳҭнықалақь аҿы инхоит. Дара рхыԥхьаӡара уиаҟара ирацәамзаргьы, уи еизнаго амилаҭқәа маҷым. Дара ирҳәоит, дарбан милаҭзаалакгьы ари аныҳәахь иара ихатәык шалаигало. Анаҩс шьыбжьонтәи алитургиа ашьҭахь ахәыҷқәа рымчала еиҿкааз ақәыргыламҭа иахәаԥшырц еизеит ауахәама иаҭааз зегьы. Только Он один правитель всех времён и всех событий, и вовек вся власть в Его руках. Акатоликцәа рабиԥара аиҵбыра Қьырса ныҳәа иадҳәаланы еиҿыркааз ақәгылара аԥхарра аҵаны имҩаԥган. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Зылшара аԥку ахәыҷқәа рзы ашықәс ҿыц иазку аныҳәатә усмҩаԥгатә еиҿыркааит Аҟәатәи ахәыҷтәы реабилитациа ацентр аусзуҩцәа. Аныҳәатә хәылԥазы амҩаԥгара алыршан Аҟәа иҟоу Москва аҩни амобилтә еимадара Аҟәафони иҟарҵаз афинанстә цхыраарала. Ашықәс ҿыц, ари агәырӷьареи аччареи аҳамҭақәа зцу ныҳәоуп. Еиҳараӡак ари аныҳәа аҵак ду амоуп зылшара аԥку ахәыҷқәа рзы. Аҟәа иҟоу Москва аҩны азал иазымкуа еизеит ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи. Иахьа ныҳәоуп дара рзы. Аԥсаӡ амҵан ақьачақьцәа имҩаԥыргон еиуеиԥшым арлахҿыхратә хәмаррақәа. Иара убас аҵаа бабадуи асҭыԥҳаи ахәыҷқәа ирзыршон аҳамҭақәа. Ахәыҷқәа шәаҳәон, икәашон, ргәырӷьара рхы-рҿы ианубаалон. Есышықәсеиԥш, иара сынтәагьы ари аныҳәа амҩаԥгара ахахьы иагеит амобилтә еимадара Аҟәафон. Аилахәыра Аҟәафон азы даара акраҵанакуеит абас еиԥш иҟоу апроектқәа, избанзар, дара уаҵәтәи ҳԥеиԥшоуп. Ахәыҷқәа зегьы ирҭахуп ацхыраара, ирҭахуп аҳамҭақәа, ирҭахуп ашықәс ҿыц азы дара рлакә, нас, аԥсҭазаара аҿы иҟаларц. Ахәыҷтәы реабилитациа ацентр аиҳабы Лаша Папаа ахәыҷқәа рзы алакә аиҿкааразы ацхыраара ҟазҵаз аилазаарақәа рхаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Аусмҩаԥгатә иаҭааз Аԥсны Ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа Аԥсны Ахада ихьӡала ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи иааиуа ашықәс ҿыц рыдиныҳәалеит. Ҳазегьы-зегьы абра иҟоу ишәзеиӷьаҳшьо агәабзиароуп, аманшәалара, аҭаацәаратә маншәалара. Абарҭқәа зегьы-зегьы Анцәа иншәаҭәеишьалак, егьи-зегьы нас имариоуп, ауадаҩрақәа зегьы риааира акырӡа имариахоит. Анцәа дуӡӡа дышәхылаԥшааит! Акыр шықәса ишыҟанаҵало еиԥш, зылшара аԥку ахәыҷқәа рзы аныҳәатә ҳамҭақәа еиқәнаршәеит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны. Иара убас афонд ахьӡала ареабилитациа ацентр аусзуҩцәа рааԥсаразы аԥаратә ҳамҭақәа ранашьан. Ҳара есышықәса иҳалшо ала, абра иҟарҵо еиҿкаарақәа роума, апрограммақәа роума, аҳамҭақәа рыла убас адгылара, ацхыраара раҳҭоит. Аха уи акәӡам, уи мышкы, шықәсык ҩнуҵҟала мышкы ҳгәалашәар, мызкы ҳгәалашәар уи ахәыҷқәа, уи акәӡам иаҭаху зегь раԥхьаӡа. Абарҭ ахәыҷқәа ҳара иаҳдыруазароуп есымша ишҳамоу. Аҳәынҭқарра аганахьала даара ирацәаны иҟаҵоуп аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзын, аха аԥсуа жәлар, Аԥсны иҟоу ҳауаажәлар зегьы-зегьы иаҳдыруазароуп, ауалны иҳамазароуп абарҭ аҭаацәеи ахәыҷқәеи ацхыраара. Убри аҟынтә изын сышәҭозар, ирыдысныҳәалар сҭахуп ҳаԥхьа иааиуа ашықәс ҿыц, ҭаацәала дула, хәыҷыла, ҳазегьы ишаҳҭаху, рызегьы ишырҭаху убас аамҭак ҟалааит. Иазгәаҭатәуп ари аҩыза аныҳәа амҩаԥгара зылшара ԥку ахәыҷқәа ирзаанаго агәырӷьара ҳәаак шамам. Убри аҟнытә урҭ рҭаацәа амҩаԥгаҩцәа иҭабуп ҳәа рарҳәеит. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа инеиҭакны ашәшьы хылоит, уахынла иара убас ашьыжь ақәа леиуеит, ҽынла амш еилгоит, уахынла 3-8, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.